Hola niños, buenos días. Hoy van a tener que salir a su patio, a su jardín, a alguna banquetita, usando cubrebocas, la sana distancia y muchas medidas. Fíjense bien, van a ir a buscar hojitas que estén caídas por ahí. Yo estoy aquí en mi patio y miren, puedo encontrar esta hojita que tiene una forma picuda. Acá es de color café, ya se secó y esta la voy a ir recolectando. Y luego también puedo encontrar estas, miren, aunque no están caídas, pero como son muy pequeñas, podemos arrancar unas que están así chiquitas. Estas tienen forma de corazón. ¿Ya las vieron? Se llaman trébol. Entonces me voy a llevar una, solo una, para ponerla en mi trabajito. Ok. Y tenemos unas que tienen como espinas. Encontramos más tréboles, un nopal. Aquí encontré otra hojita que tiene una forma un poco más redondita que las otras. Esta es una hoja de orégano. ¿Se fijan? También parece como un triángulo. Más bien, más que redonda, es como un triángulo. Entonces nos llevamos una hojita de estas. Muy bien, así ustedes disfruten mucho su paseo y recolecten hojitas de diferentes formas. Lo importante es que digan de qué color son. Por ejemplo, estas verdes, esta no la voy a arrancar porque está muy grande. Estas verdes, que estas sí tienen una forma circular, y las otras que encontré. Sale, disfruten mucho y pegan sus hojitas que hayan recolectado en la evidencia. Les mando un saludo, trabajen muy bonito.